Genah sané dumun pinaka Tiara Grosir ring Jalan Cokroaminoto kapastikayang jagi digelis nénten kawigunayang malih santukan pawangunan Pasar Badung jagi digelis puput. Genahé irika kaaptiang mangda kaselehin mawinan prasida kapidabdabin majeng pabuat krama Kota Denpasar. Akademisi Ni Putu Pertamawati maosang kawéntenan genahé irika majanten patut kapikayunin ngawit mangkin, mangda sayuwakti mawiguna majeng krama Denpasar. Yéning genah punika nénten kawigunayang majeng pabuat pamréntah wiadin pinaka sarana umum, pangelolaanipun prasida kasukserahang ring pihak ketiga. Yéning kakelola antuk swasta, kapastikayang jagi ngicén bati sané ageng majeng Pemkot Denpasar. Tiosan prasida ngicén pangranjingan saking pajak, ageng kontrak punika jagi prasida kawigunayang majeng baga sané tiosan. Napi malih jagi akéh muatang pamikarya. Pertamawati nuekang yéning genahé punika patut kapidabdabin becik, saha wewangunanipun mangda antuk setata nganggén ornamén Bali. Nanti kalau terlalu lama dibiarkan kosong, nanti akan tumbuh, apa namanya, tumbuh-tumbuhan yang liar, kemudian mungkin ada nanti pedagang-pedagang yang tidak terorganisir yang nanti memanfaatkan tanah itu, ya lebih baik dioper ke pihak ketiga biar bermanfaat untuk daerah, untuk Kota Denpasar khususnya, agak kemudian setelah dilempar ke pihak ketiga itu ya harus disesuaikan dengan perda yang ada di Kota Denpasar. Kemudian kalau dibangun, biar sesuailah pembangunannya itu ada ornamen Balinya. Ring makudang-kudang galah sané sampun lintang, taler wénten usulan jagi kaanggén majeng pedagang bermobil. Mapaiketan ring usulan punika, katureksain kirang anut santukan jagi ngwetuang macet. Putu Ratna, Bali TV.